รอมกับเบียงลงรัดดอนพันสมัยสิปีนี้ลิตุมกัจเจทันบอนเจลักเกลัสเซดูลทริปกี่ปีปอพุทธักงาเซลิตุมกัดตุกเอาไว้สมัยชินีลิตุมอาร์เลงตุมบังเกบอมเกอับล็อกนิ่งเชปารองล็อกลอเทกุปีปอลมาปลดังเตลิตุมคาร์บีเวลเฟร์คาวน์ซิลลงโลปุเปนมาเซลิตุมเกบอมเกอับจอนโปรจอนจามโลสิตามีอาซัมสอร์คาร์เป็นบังเกลังตุมกับเพรกบิดิกังลิมเกเคลมปอนสิตามีโดลังลักเกกุปีลมาปลดังเตลิตุมชินีจีนอนาคิมีST กิปีจีปอพุทธักลักษิลาเกกุปีปีคอมมานด์มาราตุมฮันซีกิปีปอมาปลดังเตลิตุมลงปอนจีเจ ST status ปีปอนจีนอนาคิมีลักเก government เป็น approve ปอนตังโลจุดยาขายตุมพันRajbongsi, lapen ke Taya Home, lapen Moran, Motok, lapen ke T-Tribe satumpan, Bagania tumpan. Kasi latum aphan non, alang tum, ST pipon ponon ke bang cilangan ni pen ke Scheduled Tribes pu, inglong aso pu latumhan si tami hok pon pu, pangdak pon tang lo. Lalu, lasi labang solam ben ajok ilitum lang namlo plotang te kokrajar long ke hadak air set prung set kache song nang dolo, hadak protest ahir nang dojo lo, jeka che donon tek te, ang tek paklang pon lo. Lalu lapen ke ilitumเทคมอนลงจีการเบียงลงเป็นสมัยเป็นอันเกเทกเกเรเกเทกดิ้งตุ่มสิตามีเจดอนนเทกเทปุใส่เดโลอลังตุ่มสมัยนิ่งอารมณ์ลำจิปักแรงปนโลลิตุ่มเทกปนลงจีอาเกให้มิวเจงครัวอลังลิหินเป็นสมัยปักแรงปนโลและเป็นกับเปกตุ่มเบียนสิตามีเป็นอันลิตุ่มเทกปนลงจีเจนิกังสามสิจิปักแรงดูอาเทกุปีปนมาโปรตังเตลาได้ลิตุ่มกัจฉินีปนังจีดุปิกขังยังลังลาสิเอสตีโปรตังเตกุปีลมาปงเตลาแกเซดูลทริปลาสิเซดูลทริปโปรตังเตลาแกลาดักกิโดบารีมาตุ่มนังจีเจdak ke do barim lapen ke inglong aso ke pa phihup akhai tum hansi puponlo je inglong arlok ke do itum nampi nam do rajo ke do ilitum an ke kalanglo ilitum arleng atum sitame hakko pen sitame inglong arlok ka jo lok se ke do se ilitum han sitame piniar ni ke st pu se hok ponlo la se st ke indigenous nangji lapen ke mostly latum ke aphusar phisar atum langnam loblo tangte ingnam ajo de nampi nam do rajo lok se ke do jo labang so tum han se ilitum langnam loblo tangte st pulo setame nona bang ke ako khai ki mia tum hanse tame labang so bang ke ki pi ponje phanse chisik pontang lo tang de litum kachini dam nai bang gela han lo st la ke langnam lo pongte central government ben ke sth awe plain awe central ben langnam lo pongte st tang te st lo scheduled tribe tang te scheduled tribe lo pini litum assam arlo se labang so bang ke thak chot ya hills tang ho plain tang ho pu ke thak chot sth stp pu setame litum central level long an ke kat tu ka we phanse tame isinat sinang lang pon st and st lo ase litum hadak reservation setame langnam lo plo tang te hadak st pon choji tak h awe p awe ngaposi st tang te st lo reservation ko an ma ke long nang ya teng labang so teng pi pon po non ke st a phai bang ke nang ong pik lo posi litum langnam lo pong te hala central level long stame non ke litum kachi thia son sidoro ke do ta atum sitame do pik lo kono nang bat thubom lo la pen ke non ke li arleng atum sitame kache bai dun nang kok mate hala tum men se che par je du nang kok pu athe pi pon ma uplo tang te isi pe na ki sung doji people uplo tang te athe bang ke thek ke re tang atum sai de isi lang nam lo uplo tang te non ason a ho matum ta ho la pen ke hala mo pen phubom chutia tum tho ha tum ke thek atum si ke ong aposela to ya prang ben se bang ha plane jo ke do tum sai de apose ke thek atum si kong ili arleng atum bang ke pa phidun pik lang nona bang ke ko piloma bang te litum sitame hala dak ke che bai du nang kok po st category reservation long an sitame non ka che bai du nang kok po kai ke tum ke general category long se ka che bai du nun che bai du nun e pu non ke st category long an ke reservation lo la dak an sitame non ke ka che bai du nang po non ke che par je du nang po jol po nang deng sinang le rok lo la hen lo la se alama bang ke langnam lo lo dang te litum han ke la karbi welfare council penan se litum han ke idip thip puma Eli tumi akhirnya akar inai akhirnya nang sot nai ke kopi lumap nang hemprek tela bang so hemprek yang mantu loi tum hanai pipo piniar ni eli tum alam ke let setame chathan the bang akhai tum ke st nang ji plo bang ke st long chap lo tang te eli tum aphan ke hemprek yang te mantu lo ke long po lasin eli kai ke setame pubo eli tum akar I hemprek bang ke la ke long dia soya we pin no ang crack awe pin lo kopi polo lo dang te ili tum ning isi ke do bang ke nang sot piniar ni ili tum chelang nam lo pong te ning isi ma se awe lapen hemprek ke hang setame che thak jam ha party tin se hang rap party tin se dam rap ha bang photok che tha chelang chom ta hemprek hang rap bang kep bang koi chelang chom ta hemprek hang rap nani tot chom la pusai de ili tum hemprek ke hang bang ke aposi ili tum ke hemprek le ke hang gali pudam lo dang te ka prek hin se cho hang rong ama se piniar ni same ili tum bang ke hemprek bang ke long le rek piniar ni ne li pudam ji kedam tar di stamina litum same theglong ji alang litum st ke hang bang pho takali bang kep takali bang tharot takali bang suri takali hada asuri amuni selang tum ching room se candle ot krai selang tum st ke hang
alang tumrong arjon kedam suri pop puse ho neli report long news along la puson selong pon kedam tang ni same neli labang sup thak same than pon nang le tum ni video banong lang dam lo humri dam lo kon theklong ji alang tum je ni tum ta st nang vek po abatai ni tum hanajar government lebang same nang chobai same nona phong ke ni tum ke nang vek po puselang tum ko ani ki bigi thi chelang se suri amuluk alang tum che jeng lo mu che jeng lo lapen alang tum ni si pen ke claim ke dam pot alang tum ka che jeng pot piniar ni te alang tum han un edeloma alang tak kemeng un edeloma long le deloma piniar ni ke alang tum long tang lo kupi bolo long te lake alang tum ningi sike do pot alang tum kache jeng lapen alang tum ke hang ke meng isinat ni tum han tangka tanang ne ya tanang ne ni tum ke meng kupi luma bong te ni tum phan sitame dak indigenous tribes punang hok ponon di tum tadak ke do bari matum lo punang hok ponon st nang pi ponon pu alang tum ke hang lapen non ke alang tum pleng tang lo kupi bolo bong te lake ning isia ke hang che thak jam je der pot piniar ni li tum kar biang long lo population leke do utakali li arleng tum setame piniar ni tum che thak jam claim jam dam jam lapen ya party che seng rep a party aso asa chichi chacha ta che seng rep a chichi chacha pen setame ke hang rat ke hang le ni silang manutin ke hang ka prek tang de kun na loi tum ke hemprek long pokela si non setame li tum han ke la karbi welfare council pen nang pilo lapen an se li tum han ke dip thiplo lapen ke ka prek li tum ke chechar un de delo hemprek alam ke parnu ne delo a hemprek tal ke long hita ninge thebe delo la sinon ke nangli tumahin penle comment section nang pachinin ponon nili sitame thangna ta claim tek the nang list tamik thangna ta claim tek the ke claim ke kopiloma bong te ili tuma leader tum ninge sido na hela leader potuma ninge sido na hela la penang japo na hela la pen ke hala nang ke japo na long ili tum rada tum sitame ka chet todon mai ke nang sot pini arni ili tum ke nang linili ke arju prong cholo langdun prong cholo emek liblap lo itum ke meg liblap pu emek renglor se langdun prong cholo thangna ta claim tek the people opong ke opinion ni ke lite hemben se de malak tak cholo people se claim tek the plotang te ili tum hanang ke japo na tuma bang ning isiawe apen alang tum anu tin da me thang profit me thang ale phan se lang tum che claim rep che dam rep la hen lo lama bang ke la se opinion ni future itu marleng tuma future king ting klak se dolang ka the ang atur pur ke che charwong belang la sinang le tuma hin ben sitame pima putha nang le tuma se ang tong comment section nong nang pachini kha nili nang le tuma opinion sitame chining tung du nili kama tha nili jungjung kama tha nili opinion ke nang le tum chini tanglo nang le tuma opinion sitame nili na tuma kama tha sitame nili chining tung du ko si comment section nong nang pachini pon igno sinili lan sininge pon ik chot po kardom